Governu Timor-Leste ho Governu Austrália asina akordu no troka notas kona-ba mega projetu instalasaun fasilidade Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes informa ida-ne'e hafoin serimónia asinatura akordu Governu Timor-Leste no Austrália iha Salaun Nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dili, kinta-feira semana ne'e. Projetu instalasaun fasilidade ne'e ho valór osan dolar amerikanu millaun 73.3. Husi valór osan ne'e millaun 45 mai husi osan empréstimu. Serimónia asinatura akordu ho Austrália, ne'ebé nia valór ne'e 73,3 milhões de dólares. Husi osan ida-ne'e 45 milhões ne'e empréstimu. Empréstimu ne'ebé ho funan ida ki'ik tebes. Ho ida-ne'e maka ita prontu ona para atu arranka ho ita-nia Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha tinan oin. Ida-ne'e mak serimónia ohin dadeer-saan ne'e ita asina ho Austrália. Pero durasaun ba to'o tinan hira mak ita foin bele sede? Ita espera primeira faze ne'e fins de 26, 2026 ne'e prontu ona. Másimu ne'e inísiu 2027. Iha fatin hanesan, Primeiru Sekretáriu Adjuntu Divizaun do Sudeste Aziátiku Austrália, Ridawan Zatwat hatutan, Governu Austrália suporta Governu Timor-Leste atu halo reabilitasaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili. Reabilitasaun aeroportu foun ne'e ajuda husi Governu Austrália atu hasa'e númeru pasajeirus bele mai iha merkadu Timor-Leste. Entaun, Sua Exelénsia dehan ida-ne'e, ami asina ho Governu Timor konkorda kona-ba Austrália suporta ba hadi'a no reabilitasaun aeroportu Dili, Prezidente Nicolau Lobato International Airport. Austrália hanoin importante tebes Timor-Leste bele liga ho ita-nia rejiaun no ho Austrália, Austrália no Timor fahe rejiaun. Mós aeroportu foun sei ajuda ho hasa'e kargu no hasa'e númeru pasajeirus bele mai Timor no liga ho merkadu importante ba Timor-Leste. Konkorda ami asina ohin iha empréstimu mós grant no Austrália programa dezenvolve iha valór millaun 100 resin, ne'e suporta resin suporta dezenvolve, aumenta ba suporta ba aeroportu. Austrália hakarak ajuda Timor-Leste ho ita-nia reziliénsia ekonomia no ita-nia ekonomia iha futuru sei forte liu duké agora. Iha projetu ne'e sei suporta operasaun no manutensaun aeroportu liuhusi instalasaun fasilidade manutensaun aeroportu foun, no hadi'a fatin depózitu kombustivel, servisu eletrisidade, no liga ahi foun, bee moos no bee dalan. Reportajen Febriana dos Santos, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.